Thayna mamangagi matam amada khagem akauba ningthau ama leirami. Ningthau khagembagi loinabigi mamingna leimaton haina kaurami. Ningthau amadi maharani anigi machanupi amasu yaurami. Mamingna Thaja haina nungsina kaurami. Rajkumari Thaja chahi mari hairagli. Maharani leimaton yamna kanna narami. Ningthauna Maharani bu layeng naba hairaba amaibi kaya ama kauduna konungda layeng halami. Amaiba amana yamna nungaitana Iningthau Maharani danariba laina ase aikhoina layeng-bada ngamlaroidaba laina amani. Ningthauna amaiba aduda amaiba Maharani bu kannanaba upai amata leitabra leirabadi amukta takpiyu. Iningthau upai amata leitre haujikti Maharani na janing bado pijabiyu. Maharani na hingine hinglabada tha amamukta ngairi. Amaiba dugi wadu tabada Ningthau adu wakhal yamna nungaijeramdi. Thajadu mamagi manakta phamduna mamagi makhuttu makhut machaduna jetna paibiduna Ima Maharani nang naba thuna pharoko. Ima Maharani na naduna leirabanina sanabasu phangdri chaksu inbidre. Aduga ko Ima Maharani na thaba kamphoi pambido haujiti kamphoi macha panba hauri. Ha kamphoi panba hauri haiba. Thaja imagi yenglusira. Hoi ma yengusi. Mama machadu konungi laikonda laktuna kamphoi pambido yenglami. Kamphoi panbadu ubada Maharani leimatondu momon nuklami. Maharani leimatondu machada nungaitana yengduna imagi Thaja karigumba imana leikhidaba thoklabasu imagi thawaidi mafam asida lengdana leigani. Nungtigi kamphoi makhong asida laktuna imaga jaga wari sasiko. Ima adumna haiganuwo ima karisu tawruyi. Ipa Ningthauna Ima Maharani bu naba thuna pharani hayi. Ima naba thuna pharaga ichagane sanaradabani. Asumna mama machadu kamphoi makhong aduda phamduna wari sarami. Maharani leimatuna so mahak sirani haiba khangjarami. Machanupi Thajagi khanbada yamna kaplami. Thajadi mama naba pharakpa ngairami. Adubu Maharani leimatondi taibong thadokhirami. Thajadu yamna kaplami. Ningthauna machanupi Thajabu themlami. Asumna matam kharadi haukhri. Thajadu mama leikhidabadagi magi maithongdagi momon minokpu mamangkhre. Ayamba matamda kamphoi makhong aduda matomta leirami. Ningthaudi machagi mataudu ubada yengba ngamjaramdi. Leibak adugi mantrina Ningthauda sumna hairami. Iningthau haujikti leibak asigi Maharani haibadu leitredo. Aduna Iningthau leibak asigi Maharani oibada matik chagadaba nupi ama thibiduna luhonglasido Iningthau. Mantri nangna haribado Ningthau aigi phanabani haiba ai khangi. Adubu aina Maharani ama thiraga icha Thajabu tathi tawoini tawibado ai yengba ngamloi. Aduna ai amu hanna nupi thiroi haina khali mantri. Mantri amadi phamnaibasing aduna Ningthaubu nupi ama thinaba phana hairabasu Ningthauna sungya yaramdi. Thajadu kamphoi makhong aduda phamduna kamphoi aduga wari sarami. Ima nang yam phate aibu thadoktuna chatloi hairaga karigi imana na cha aibu thadoktuna chatlibano. Ima ai nang yam uningi nang la oba ima asi haduna kaplami. Ningthausu machanupibu thirakpada kamphoi makhong aduda kaptuna leibadu Ningthauna su urami. Ningthau machana kaptuna leibadu ubada Ningthausu yamna nungairamdi. Ningthau machanupi manakta changduna ipagi bema Thaja nangmu mafam asida kari tawramlibano. Ipa Ningthau ai imaga wari sanarambani. Aina imada aikhoigi nakta amuk halu haibada imana aikhoigi manakta amuk halakpa yaroi haina hairibani Ipa Ningthau. Ipagi bema lau ipaga konungda changlasi. Asi haiduna machabu themduna konung manungda pusingkhirami. Nongma Ningthaudu manai kharaga konungdagi khara lapna satanma chatlami. Umang adu yaubaga Ningthauna lanmisingda yengduna asumna hairami. Nakhoi
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯨꯒꯦ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯊꯛꯆꯒꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯊꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯥ ꯇꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯩꯗꯣ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯒ ꯁꯛꯀ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯩ ꯑꯗꯣ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯎꯕꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯇꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯒꯅꯤ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯩꯂꯝꯒꯗꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯧꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯅꯧꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯖ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯣꯟꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯨꯝꯅ ꯅꯃꯤꯠ ꯂꯥꯎꯏ
Magi mamit ase ubada ay yamna ki. Asi haraga Thazadu mapa Ningthougi tungda lotlammi. Thazigi wa aduda sa enbidu nungaitabagi mawong tawrammi. Ningthousu sa enbida nungairamlaroi haina khalammi. Ipagi Thaza namada adumna haiba hongnadeni. Hayeng makhaidi imada adum haina haiganuko. Asi haramlaga Ningthouna sa enbibu puduna thokkirami. Numit afaba ama yengduna sa enbiga Ningthouga luhonglammi. Thazadi sa enbibu ubada masadu akiba phaurammi. Sa enbina laibak adugi maharani oirammi. Amukta tawdaba mawongda laibak adugi mi mayam ama manglammi. Laibak tugi yum amadani ibomcha kauba yamna lairaba nupa ama leirami. Ibomchagi loinabigi mamingna thaba kaurami. Makhoi anigi macha nupa amasu leirami. Mamingna athauba kaurami. Thabana magi nupada asumna hairami. Moi mapa thabak chatpado matam khara lepkiga lepiro. Aina thabak lepkadoribadi karigino mama. Moi mapa handak laibak asida mi manglibase masing yamna yamli. Aduna matam kharati yumda lengdana leibiro. Aina yumda lengdana leirabadi aikhoi kari charaga hingadoriba. Khangdreda moi mapa handak laibak asida thoklibase mangkhiba mising adubu hinglamkhidro. Hinglamgani haiba thazadri. Mangkhiba mi ayamba athengmada chatpada mangmani. Aduna ayuk nungthindadi karisu kiningai oidida. Adu hoirabasu tamba ngamba nate. Moi mapa seksinba haibasina khwaidagi phai. Adumna wari sanaringai athaubado thongalomdagi changai. Athaubana mamaga mapagada yengduna. Baba thembung hoigi pabungdo jingada makongakta ngairaga taraga leirami. Ipagi athauba karino nangna hairibasibu asengbro. Asengbane paba mayam jingada loina chakhi. Aikhoisu singada chaluse paba. Chatpa yadi. Nang namaga yumda lengdana leiram paba chatlogi. Asi haramlaga ibomcha so jinga tamna chatkirami. Yamlaba miyam amasu themungi mapagi akakpa makok adubo yengaduna leirami. Khun adugi ahal amana sa kaina chaba nati. Aina jingnaribase soidana chumgani. Hingchabina tawba soidana oiramgani. Khul adugi naha amana ipo haujipu karaidagi hingchabinoda jingda chatpada sa kaina chaba oiduni. Hai thazadaba tawnune. Haujiksu hingchabi leiribanine. Nupa amana aikhoi masen mariyen aduna leiraga karisu kanaba purakloida. Adugi saru Ningthougi manada chatuna wakalurasi. Nupa adugi waduda yanairami. Makhoi pulam Ningthougi manada chatuna mi mangkhibagi wakatlami. Ningthouna laibak asidagi matau karamna manglibano haibado khangnaba lanmi thalon thilallagi. Mayamsu yumda hanbikro. Mayam adusu mayumda hanakhirami. Ningthouna Senapatibu manakta kausinduna. Senapati hauji aikhoiga laibak asida mi mangmagi pau laklibase matau karamna manglibano haibado nangna khangnaba hono. Phagani Ningthou nanai khangnaba honajagi. Somda Rajkumari Thazadi kamphoi pami makhongda phamduna leiri. Tanjaduda Maharani sa enbidu Thazagi manakta laklami. Imagi Thaza nangbu aduda kari tawribano lao imagi nakta. Thaza mamatongi masakto ubada yamna kina mamatonda yengduna. Nang aigi manate nangdi hingchabini. Sa enbidu Thazagi wadu tabada noklammi. Nangdi yam khangina. Asi hairaga magi asengba hingchabigi saktamdu onthoraklammi. Madu ubada Thazadi kibana loiri. Mamabu kauduna kaplammi. Hai angang kana kapkano. Aina mafam asida laklibase nakhoi mayambu chaba laklibani. Nangsu aina nongmadi charadabani. Asi hairaga noklammi. Thazadi kibana loiri. Tanja aduda konungda thabak subi manai nupi amana Rajkumari Thazabu kaurami. Hingchabidu masak mato yamna phajabi nupi ama amu onkhirami. Konungna thabak subi nupi aduna Ima Maharani su mafam asida laibiramidana. Icha Thazana tawribase yenglamlibani. Haujiti nang laklabanina ayamuk changkhragi. Phagani Ima Maharani. Maharani do changkhirami. Thazana yamna kibadu ubada
Rajkumari Thaza, nangbu kari daurage. Ipa pakhana uida. Hauji nupido, mina tiye. Hingchabi ni. Mana ibu chagani haini hairami. Konung asida layriba mi pumba, mana chagani haigi. Nupi adu yamna ngakna. Rajkumari, nangbu nungsiduna ima maharani na laknabu oiramganida. Nade, magi akiba masakado. Ayu hawe. Ayam kiye. Kaphoi pambi aduda yengduna. Ima, nang lao ba? Ayam kiye ima. Nupi aduna wakhanda khali. Rajkumari asibu maharani ahalai khidabaduda wakhan choiraba zalani. Aibu wafam asibu Ningthouda hayobana phagadoribra. Ningthouda wafam ase hekta hairage. Konungda thabak subi nupi aduna Ningthouda wari pumba lirami. Ningthousu yamna ngaklammi. Ningthou adu macha nupigi manakta laklammi. Ipagi Thaza, nangbu kari taurage. Ipa Ningthou, konung asida layriba nupi ado mina tiye Hingchabi ni. Mana ibu chagani haina hairami. Aduga konung asida layriba mi pumba. Mana chagani haina su hairami ipa Ningthou. Ningthou, machagi makokta nungsina nanbiduna. Ipagi Thaza, nangna khalibadu yamna lali. Nama asimini, Hingchabi natini. Nangi mitta panguta ubo oiramgani. Baba, aina haribase asengmane paba. Thaza, mapa Ningthouda asengba haizarabaso Ningthouna machagi wadubu thazaramdi. Maharani sayenbidu ahingda konung adudagi lona thokduna lambida thengnaba mising adu phaduna chairami. Ningthoudi Maharani sayenbina tawribadu khangjaramdi. Laibak aduda mi mangmagi thabak asi hengalaklammi. Laibak adugi miyam adu numit putarabadi yumdagi mapan thoknaramdi. Mising adu yumdagi mapan thoknadrabanina Hingchabi adu mi chaba phanglamdi. Konung manungda laiba lai mising adubu chaba hauraklammi. Konung manungda laiba lai mi phauba manglakpaduda Ningthou adu mathayamna sarami. Ningthouna angam athau phamnaiba singda kaukhatuna wari sarami. Phamnaiba amana Ningthou, handa aikhoigi laibak asida mi toina manglibase aina chingnaba amakhakti lei. Nangna chingnaribado karino hayu phamnaiba. Ningthou, aikhoigi laibak asida Hingchabi natragana Hingchabara amadi leiramgadaba mali. Sa kaina oirabadi yamna laina khangpham thoi. Achumbani Ningthou, hauji yamna seksima mathau tai. Konungi lami phauba manglakle. Laibak praja miyamdi yumdagi mapan thoknadre. Ningthouna, phare, horen ahing athengmada Ningthou isamak yauduna laibak asida mi manglibase sa kainara natragana Hingchabi Hingchabanara haibado yenglasi. Makhoina khanaribado Maharani sayenbina tarami. Maharani sayenbi noklaga mathamoida khali. Chalo chalo, noina chakringaida konung manungda layriba lanmising asibu oina charage. Ahingi matamni Ningthou amadi magi lanmising adu sem saduna layrami. Ningthou Maharanigi manakta changaktuna, Maharani phajana layramu. Ai lanmising loinaduna laibak asida mi manglibase matau karamna manglibano haibado thigatlogi. Phagani Ningthou, cheksina chatpiyo. Hoi hoi. Ningthou su lanmising aduga chatkhirami. Maharani sayenbina khali. Haujiti Ningthou su chakhrabanina magi lanmising ase chaba hauba yarani. Nasidi pukpiana chagi. Ase khanduna thongak palanmi anidu mangak thekduna ichuplami. Sigi isidi yamna hawine. Thumba mabu yawine. Masidi kuchumu bagira khari khari tawi. Kuchumu base charugeda. Hausu haure. Puk nungaitana kuchu ngobase oina charagi. Masina haugadaba mali. Ase haduna makuto thekduna charami. Thajas tumlambadagi makolama tai haiduna thorakpada sayenbina lanmi adugi makuthudeduna charibadu urami. Thajadu yamna kirami. Sayenbina haukreda makhoi taibang mise sarusi phauba hek hawida. Ase haduna charami. Thajagina leptuna yenglibadu sayenbina urami. Sayenbi mamit anidu lauthoktuna machin adu taibang mi charubagi ingak sangang na tairaga yenglai. Madu ubada thajadu amuka hena kikre.
Sayenbi noklaga. Thaza, nang aina taibang Meechabi yengliro. Nang su taibang Meechaningbro. Se, nang su sawa se. Ase haduna lanmi adugi akakpa makhut adu Thaza langsili. Thaza magi kada sensinki aduga thong adu jana lonsilaga phaijup manungda kaplammi. Somda Ningthouga lanmi sing aduga laibak sinba thungna chatlammi. Adubu karigumba amata thainaramdi nongsu ngangadawri. Ningthouga lanmi sing aduga konungda halaklammi. Ningthougi konung manung adusu irang langlammi. Ningthouna lanmi amada asumna hanglammi. Kadore lanmi, mayam asina irang langnaribasina. Iningthou, ngarang Ningthougi thongakpa lanmi anigi akakpa makok oina tarammi. Masadi thiba phangdri. Lanmi adugi wadu tabada Ningthou adu mathahina sarami. Thaza mapa Ningthou lakle tabada mapa Ningthougi manakta laktuna. Baba, ngarang lanmi ani hatuna charibado. Imato nani. Imato na lanmi ani do hatuna chabado. Ay uhowi baba. Sa enbi su tholai. Sa enbi nungai taba saduna. Iningthou, nanay nupi ko nungase. Thadok tuna chacharagi. Thaza na aibu mamani haina khanba ngamdi. Aina di Thaza bu aina hek pokjaba ichani haina khanjaribani. Iningthou, nanay nupi ngasidagi ko nungasida leiba ngambagi thona leitri. Aibu Hingchabi ni haina su haibiri. Asi haduna sa enbidu Ningthougi mamangda kapsinarami. Ningthou Thazada sauna yengduna. Aina nangonda kari hai. Namado leikidabadagi nang ngaurine. Ngasidagi nang kadagi thokpa yaroi. Nakhoi kana lei. Konung manungda kamphoi pambi ma hauribado yanthatlo. Phagani Ningthou aikhoi yanthatjagi. Thazana mapa Ningthouda kamphoi pambi adubu yanthattanaba hairami. Adubu Ningthouna Thazagi wataramdi mataw adu ubada sa enbidi momon noklammi. Lanmi sing aduna maharani ahana tharamba kamphoi pambi adu yalammi. Kamphoi adu yanbada Thazada chaina phaurammi. Kamphoi pambi adudagi kamphoi ama leimaida tarammi. Kamphoi pambi adu yanba loiduna chatkre. Leimaida tariba kamphoi adu khunduna Thazana mamabu kauduna kaplammi. Tanja aduda Thaza nakandagi khonjen ama tarai. Khonjen adudi atay kanagi sunati Thazagi layoi khrabi mama lay matongani. Thaza na mamay adu koyay layduna yengbada. Magi mamagi saktam adu mami sami urami. Imagi Thaza karigi kaplibano. Ima nangi nakta layi. Ima nang nahan kay karayda chalubagi. Ay kodunga sida layba kiye ima. Ay bu kodunga sida gilapna puduna. Ay bu puduna chalo ima. Imagi Thaza, ima layringayda icha kari su taurui. Nang napariba kamphoi ado, achamba kamphoi nati. Kamphoi ado, nakhuna chetna paiduna, sagol apaibi mathou hayo. Sagol aduda tongduna, surung manungda. Chahi kayadagi lainingduna layriba. Ahal adugi manata chatuna, Hingchabi sibu hatnaba. Laigi singado, laurujo. Naibak miyamgi awabase, nang nakuhalo. Asi hairamlaga mami sami urama saktam adu mangkhirami. Thaza su mama na hairambagi matung inna kamphoi adu makhuna chetna paiduna sagol apaibi ama thoanbiyu haina hairami. Khudak aduda sagon apaibi ama thoraklami. Thaza du sagol apaibi aduda tongduna chatkhirami. Asumna Rajkumari Thaza na sagol apaibi du tongduna lakpana surung manungda lainingduna layriba ahal adugi manakta yawraklami. Ahal adu mami ushinduna lay. Laining laga layrami. Thazana lainingba ahal aduda yengduna. Ipu lainingba, nasugi mateng amukta pangbiyo. Ay laybaki praja miyambo. Ipu laining mana amukta di kanbiyo. Lainingba ahal adu mamitap na pangthorai. Thazabu ubada. Isu nupi, nahagti mafam asida mataw karam na laklibano. Thazana mafam aduda lakpagi wari pumba lainingba ahal aduda lirami. Ipu khangle Hingchabi adubu hatnaba laigi mahi maya yawba ising ase puduna Hingchabi dugi masada khiu. Adu oirabadi Hingchabi do soidana sigani. Thaza du lainingba ahal adudagi
ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯄꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤ ꯈꯪꯆꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤ ꯈꯪꯆꯥ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯕꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯁꯛꯌꯦꯟꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯏ ꯆꯨꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤꯒꯤ ꯏ ꯆꯨꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯅ "ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ!" ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏ ꯆꯨꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ "ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯥ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨꯍꯦ!" ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯦꯟꯅ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯦꯡꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯀꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯊꯥꯔꯝꯕ ꯀꯝꯐꯣꯏ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯧꯅ ꯃꯌꯣꯟ ꯆꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫